Bore da, bwyty'r berllan. Gai helpu? Bore da, gai I fwcio bwrdd os gwelwch yn dda? Cewch, siŵr. Pryd a'ch chi isio'r bwrdd? Oes gennych chi fwrdd I ddau heno? Oes, mae gynnon ni fwrdd am 6:45, 7:07 neu am 8 o'r gloch. Gai yr un am 7:07 os gwelwch yn dda? Cewch. Be di'ch enw chi? Carwyn Jones dw I. Be di'ch rhif ffôn chi, Mr Jones? Fy rhif ffôn I ydy 0756214985. Iawn, Mr Jones. Welwn ni chi heno am 7:15. Hwyl! Diolch yn fawr. Edrych ymlaen. Created using Powtoon.